boni bonage la wikanyantraga angina bosi bari morito ni go te bange kera baranyoro mwani ora muno ke simbalati oigo lito nyoni ori akwano ni morioka ori okunya kogo kwiki ondo konga kero kendi chipagi charu chirikire simbalati igara wekiara ngasi kerege tugira tago sikire wekabe kumakamani igana ekeramba uti kerbono ke bage go ke somo chonya abantu bae ubaganyete kororanga ngakigaba nagocha amajoni na amnyoka kichinga kibugaba naligocha abagonjokana ateba fanya fucho tuone abwabo nalia bimwane bike byaba na biro bibimugetia mato byaba bikomnyokania byaba bikomnyokania byatangeru maega kurendekero kaba nachigurikani byaba bigurikabosibwa byaba bikoego chipagi ejari kire simbarati abwabo nalibono bagendera kagabo asomo pasta nera nyara koba okurwa mangana matindi oyore ngoteba abande bateba nere nigaba okokwana linganeri wikekera aruta enchiri oteba okaribisha omwaka 24 abantu bono niga aba musibaba bakoegwa mabaga abo baba bagokwana mabanga mange wikabanya ko babakogendera mwibirania nigaba okorigikira mbauti sikiarenge yego nyagosaka mangana ngona kyanyara ko bakekoewa liba gyateba Yesu tori abantu bayegejeruka kyagendinga yae egeregera mbauti kyarenga somo cyonyanturago iyo kyarenge tarikia ya mokia nyoranga nonye mbali bakorosi gentogelie kerorero bateba ngago ikabatige gekogero mugaba nango cyara saya igambata getibo nyinyeri aiga nari basaba ngabagaga bari bakogenda sekeroro mosi simbarati oretiro borabwa saya iga abwase nyomba isane moyo mugusi yategokana bonsi gani bayika bayikaransa bateba ngago ikomugambyo yagambe nabali bonde basi bali kujya koire byeje binyinyo igoro abanyanyimbo nigo bali ngoro n'abantu bonsi abwase banjera ngatiga abantu bonsi baganyare ko cyasobwamo babwatira nasogwa gacha gusi nege tiye iga umusimba arati yanyare ko gerigereria kebasa abantu bakoiga mamba bagotwerwa tiango nyasago onye nabali bonsi bakobwatirana bali geringo muchuna bora gote igo aya nigago chalimo liyo kakero narenga so zakiwana wotire na bekase getiye Kenya antro ekora wono mu MCST wari ko yo yare ko leto bora bwong eri to kori ale nigo twari ko chengere tarike mu yo ko ro mwako mo ya 2024 asa wanta wanga wangina na baga yo na bana mbatikire maga baba go choro asa bara iwe chinyo chionsi baba otenga simbere neta ko buwa mono oyo nere musori twanya ori ratu amboki muna intwa bagusigo chikana ni tori amana gakira yoka boni bonage la wikanyantraga angina bosi bari morito nigo te bange kera baranyoro mwani ora muno ke simbalati oigo lito nyoni ori akwano ni morioka ori okunya kogo kwiki ondo konga kero kendi chipagi charu chirikire simbalati igara wekiara ngasi kerege tugira tago sikire wekabe kumakamani igana ni megana ni sasogete na boyo baliba waka chifito na boyo na baliba waka chikana ligo chikubwa de simbalati abu no mwe musie no alenge ni gari gani boyo musie bo siboro bonga oronse ni garo tinyantura ligo bago te bango mwako yo mwe bo simbara tinkonye nyoro sale no nyina binto ni go bra bongo roke ni yo mufuko ramba uti kiarura soboto kibu kiari yo motinya sai atile na ora ya bere abuni ke sato koraki ego mwata na ketena ache ana te gavana to kwani abantu baminto biyamore your excellency simba boronge miyore tata bono na iwe ngane yemo ebagi okonyara chirikirwa marieta mbali abana baito bagochire sukuru oyo okorete echechenechi ati baba bori akiamogo na kerore abantu baminto ase ng'ento egavana yaite komnyoka gochia igona takabono tomwariganie simba yaito achichega iga
anoge na intwe nawe MCA baito oyo nere president ye county yaito Muhammad Skani Steve Garika niyamono